Fiskur. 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 Hestur. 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 Tönn. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Ferðast. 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 Gamall. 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 Póstur. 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 Nef. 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 Snákur. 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 Glóm. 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 Fiskur. Fiskur. Hestur. Hestur. Tönn. Tönn. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Ferðast. Ferðast. Gamall. Gamall. Póstur. Póstur. Nef. Nef. Snákur. Snákur. Glóm. Glóm. Dýragarðinum. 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 Súr. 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 Takk. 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 Svín. Svín. Svín.
Svín. Þunnt. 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 Brós. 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 Svaraðu. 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 Geitur. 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 Bursta. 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 Auga. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Súr. Súr. Takk. Takk. Svín. Svín. Þunnt. Þunnt. Brós. Brós. Svaraðu. Svaraðu. Geitur. Geitur. Bursta. Bursta. Auga. Auga. Sterkur. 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 Para. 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 Fjölskylda. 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 Falla. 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 Blár. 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 Öxl. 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 Grípa. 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 Hreinsa. Hreinsa.
Hreinsa. Hreinsa. Ljótt. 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 Sulta. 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 Sterkur. Sterkur. Para. Para. Fjölskylda. Fjölskylda. Falla. Falla. Blár. Blár. Öxl. Öxl. Grípa. Grípa. Hreinsa. Hreinsa. Ljótt. Ljótt. Sulta. Sulta. Þyrstur. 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 Sigur. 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 Lána. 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 Vilt. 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 Sína. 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 Synda. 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 Snúa. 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 Fjarverandi. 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 Stolt. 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 Äpple. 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 Þyrstur. Þyrstur. Sigur. Sigur. Lána.
Lána. Vilt. Vilt. Sýna. Sýna. Synda. Synda. Snúa. Snúa. Fjarverandi. Fjarverandi. Stolt. Stolt. Epli. Epli. Binda. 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 Sapna. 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 Leika. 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 Viltur. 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 Skýjað. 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 Blæs. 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 Yfir. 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 Frænka. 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 Blóð. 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 Frábært. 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 Binda. Binda. Safna. Safna. Leika. Leika. Viltur. Viltur. Skýjað. Skýjað. Blæs. Blæs. Yfir. Yfir. Frænka. Frænka. Blóð. Blóð. Frábært. Frábært.
Skilaboð. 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 Mikið. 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 Sonur. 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 Mynd. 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 Kennslustofunni. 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 Bein. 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 Stöðva. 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 Ljón. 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 Nota. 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 Baka. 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 Skilaboð. Skilaboð. Mikið. Mikið. Sonur. Sonur. Mynd. Mynd. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Bein. Bein. Stöðva. Stöðva. Ljón. Ljón. Nota. Nota. Baka. Baka. Áhyggjur. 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 Falleg. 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 Litur. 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 Ita. Ita. Ita.
Ita. Hoppa. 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 Mus. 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 Sokkar. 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 Kvenkyns. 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 Hratt. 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 Hádegismatur. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Falleg. Falleg. Litur. Litur. Ýta. Ýta. Hoppa. Hoppa. Mús. Mús. Sokkar. Sokkar. Kvenkyns. Kvenkyns. Hratt. Hratt. Hádegismatur. Hádegismatur. Hugsa. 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 Mjólk. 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 Þvo. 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 Drykkur. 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 Sitja. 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 Brjóta. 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 Mynd. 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 Skrifa. Skrifa.
Escreva. Escreva. Áætlun. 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 Grár. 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 Hugsa. Hugsa. Mjólk. Mjólk. Þvo. Þvo. Drykkur. Drykkur. Sitja. Sitja. Brjóta. Brjóta. Mynd. Mynd. Skrifa. Skrifa. Áætlun. Áætlun. Grár. Grár. Tilstaðar. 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 Manna. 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 Reiðufé. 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 Brú. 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 Era. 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 Stígvél. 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 Dapur. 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 Tala. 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 Sova. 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 Ódýr. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Manna. Manna. Reiðufé.
Reyðu fé. Brú. Brú. Era. Era. Stígvél. Stígvél. Dapur. Dapur. Tala. Tala. Sofa. Sofa. Ódýr. Ódýr. Minni. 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 Pils. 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 Hætt. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Par. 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 Hönd. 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 Samloka. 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 Hava. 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 Máltíð. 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 Fylgja. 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 Minni. Minni. Pils. Pils. Hætt. Hætt. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Par. Par. Hönd. Hönd. Samloka. Samloka. Hafa. Hafa. Máltíð. Máltíð. Fylgja. Fylgja.
Húð. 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 Læsa. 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 Drepa. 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 Hægur. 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 Bítu. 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 Lím. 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 Reykur. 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 Setja. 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 Stól. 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 Hata. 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 Húð. Húð. Læsa. Læsa. Drepa. Drepa. Hægur. Hægur. Bítu. Bítu. Lím. Lím. Reykur. Reykur. Setja. Setja. Stól. Stól. Hata. Hata. Lögreglumaður. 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 Skál. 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 Flytja. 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 Ringja. Ringja. Ringja.
Hringja. Reiður. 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 Hár. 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 Blautur. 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 Íkring. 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 Gleði. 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 Jakka. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Skál. Skál. Flytja. Flytja. Hringja. Hringja. Reiður. Reiður. Hár. Hár. Blautur. Blautur. Íkring. Íkring. Gleði. Gleði. Jakka. Jakka. Gefa. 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 Elskan. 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 Tannlæknir. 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 Foreldrar. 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 Bjóða. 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 Fjólublátt. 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 Draumur. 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 Hlaupa. Hlaupa.
Hlaupa. Hlaupa. Langt. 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 Fingur. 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 Gefa. Gefa. Elskan. Elskan. Tannlæknir. Tannlæknir. Foreldrar. Foreldrar. Bjóða. Bjóða. Fjólublátt. Fjólublátt. Draumur. Draumur. Hlaupa. Hlaupa. Langt. Langt. Fingur. Fingur. Vaxa. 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 Nautakjöt. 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 Læra. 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 Lesa. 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 Íþróttir. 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 Rakvél. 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 Hrópa. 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 Fljótur. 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 Ein. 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 Koma. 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 Vaxa. Vaxa. Nautakjöt. Nautakjöt. Læra.
Læra. Lesa. Lesa. Íþróttir. Íþróttir. Rakvél. Rakvél. Hrópa. Hrópa. Fljótur. Fljótur. Ein. Ein. Koma. Koma. Brjálaður. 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 Stutt. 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 Fiskur. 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 Elda. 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 Rannsók. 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 Kenna. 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 Fylla. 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 Matur. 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 Ótti. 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 Mjög. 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 Brjálaður. Brjálaður. Stutt. Stutt. Fiskur. Fiskur. Elda. Elda. Rannsók. Rannsók. Kenna. Kenna. Fylla. Fylla. Matur. Matur. Ótti. Ótti. Mjög. Mjög.
Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Krít. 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 Bók. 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 Íþrótt. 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 Borga. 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 Auðvelt. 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 Bera. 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 Slæmt. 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 Þans. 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 Armur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Krít. Krít. Bók. Bók. Íþrótt. Íþrótt. Borga. Borga. Auðvelt. Auðvelt. Bera. Bera. Slæmt. Slæmt. Þans. Þans. Armur. Armur. Kalt. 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 Föt. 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 Ítla. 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 Rétt. Rétt. Rétt.
Rétt. Nammi. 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 Hrísgrjón. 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 Örlög. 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 Svínakjöt. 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 Hetja. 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 Saman. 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 Kalt. Kalt. Föt. Föt. Illa. Illa. Rétt. Rétt. Nammi. Nammi. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Örlög. Örlög. Svínakjöt. Svínakjöt. Hetja. Hetja. Saman. Saman. Ást. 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 Kanína. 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 Maga. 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 Frente. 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 Quiera. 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 Skifta. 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 Starf. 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 Hringur. Hringur.
Hringur. Hringur. Breyting. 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 Verksmiðju. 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 Ást. Ást. Kanína. Kanína. Maga. Maga. Frændi. Frændi. Gera. Gera. Skipta um. Skipta um. Starf. Starf. Hringur. Hringur. Breyting. Breyting. Verksmiðju. Verksmiðju. Umferð. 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 Refur. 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 Fátækur. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fullur. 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 Dóttir. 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 Bitur. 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 Turt. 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 Kennari. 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 Umferð. Umferð. Refur. Refur. Björn.
Björn. Fátækur. Fátækur. Líta út. Líta út. Fullur. Fullur. Dóttir. Dóttir. Bitur. Bitur. Turn. Turn. Kennari. Kennari. Fangelsi. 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 Andlit. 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 Teningar. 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 Fótur. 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 Mála. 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 Gott. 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 Dalur. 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 Ert. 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 Von. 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 Lexia. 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 Fangelsi. Fangelsi. Andlit. Andlit. Teningar. Teningar. Fótur. Fótur. Mála. Mála. Gott. Gott. Dalur. Dalur. Ert. Von. Von. Lexia. Lexia.
Neður. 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 Kýr. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Pipar. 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 Stemma. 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 Giftast. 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 Brauð. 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 Fiðrildi. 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 Lof. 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 Fein. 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 Neður. Neður. Kýr. Kýr. Á bak við. Á bak við. Pipar. Pipar. Stemma. Stemma. Giftast. Giftast. Brauð. Brauð. Fiðrildi. Fiðrildi. Lof. Lof. Fein. Fein. Kæra. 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 I. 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 Gafall. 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 Höfðingja. Höfðingja. Höfðingja.
Höfðingja. Hlátur. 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 Skrifborð. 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 Veiði. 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 Blása. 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 Vörður. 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 Lifandi. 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 Keyra. Keyra. Í. Í. Gaffall. Gaffall. Höfðingja. Höfðingja. Hlátur. Hlátur. Skrifborð. Skrifborð. Veiði. Veiði. Blása. Blása. Vörður. Vörður. Lifandi. Lifandi. Hníf. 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 Kaldur. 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 Grænmeti. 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 Höfrungur. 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 Kjúklingur. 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 Nú. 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 Vöðva. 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 Froskur. Froskur.
Froskur. Froskur. Köttur. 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 Hattur. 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 Hníf. Hníf. Kaldur. Kaldur. Grænmeti. Grænmeti. Höfrungur. Höfrungur. Kjúklingur. Kjúklingur. Nú. Nú. Vöðva. Vöðva. Froskur. Froskur. Köttur. Köttur. Hattur. Hattur. Buxur. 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 Skref. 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 Þörf. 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 Spyrja. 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 Kvíld. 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 Þykkt. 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 Aftur. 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 Dýrst. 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 Brjósti. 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 Taka. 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 Buxur. Buxur. Skref. Skref. Þörf.
Þörf. Spyrja. Spyrja. Hvíld. Hvíld. Þykkt. Þykkt. Aftur. Aftur. Dýrst. Dýrst. Brjósti. Brjósti. Taka. Taka. Skófur. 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 Veður. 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 Kaupa. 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 Læknir. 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 Stóraðir. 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 Nemandi. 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 Háls. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Atkvæði. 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 Segðu. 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 Skófur. Skófur. Veður. Veður. Kaupa. Kaupa. Læknir. Læknir. Stóraðir. Stóraðir. Nemandi. Nemandi. Háls. Háls. Horfa á. Horfa á. Atkvæði. Atkvæði. Segðu. Segðu.
Svangur. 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 Kvöldmatur. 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 Dyrnar. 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 Stórt. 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 Klukka. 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 Skáldsaga. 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 Fara. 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 Strand. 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 Hlusta. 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 Svangur. Svangur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Dyrnar. Dyrnar. Stórt. Stórt. Klukka. Klukka. Skáldsaga. Skáldsaga. Fara. Fara. Strönd. Strönd. Hlusta. Hlusta. Eftir. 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 Vé. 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 Hæð. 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 Taska. Taska. Taska.
Taska. Hjúkrunarfræðingur. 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 Stigi. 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 Pennaveski. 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 Segja. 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 Au. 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 Þumalfingur. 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 Eftir. Eftir. Né. Né. Hæð. Hæð. Taska. Taska. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Stigi. Stigi. Pennaveski. Pennaveski. Segja. Segja. Á. Á. Þumalfingur. Þumalfingur. Tvöl. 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 Telja. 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 Morgunmat. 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 Tau. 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 Finna. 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 Välja. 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 Steka. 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 Först. Först.
Fast. Fast. Skirtu. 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 Þurrt. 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 Tvöl. Tvöl. Telja. Telja. Morgunmat. Morgunmat. Tá. Tá. Finna. Finna. Velja. Velja. Steikja. Steikja. Ferskt. Ferskt. Skirtu. Skirtu. Þurrt. Þurrt. Sjá. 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 Út. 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 Sykur. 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 Vatn. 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 Syngja. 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 Badminton. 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 Yfirmaður. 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 Með. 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 Gráta. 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 Skera. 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 Sjá. Sjá. Út. Út. Sykur.
Sykur. Vatn. Vatn. Syngja. Syngja. Badminton. Badminton. Yfirmaður. Yfirmaður. Með. Með. Gráta. Gráta. Skera. Skera. Eldhús. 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 Lifa. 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 Erfitt. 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 Neðst. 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 Möir. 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 Veikur. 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 Klientur. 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 Heimsækja. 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 Eldhús. Eldhús. Lifa. Lifa. Erfitt. Erfitt. Neðst. Neðst. Möir. Möir. Veikur. Veikur. Klientur. Klientur. Heimsækja. Heimsækja. Högg.
Klára. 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 Fíl. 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 Ganga. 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 Senda. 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 Strokleður. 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 Deyja. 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 Borða. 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 Sætur. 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 Skjaldbaka. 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 Brút. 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 Klára. Klára. Fíl. Fíl. Ganga. Ganga. Senda. Senda. Strokleður. Strokleður. Deyja. Deyja. Borða. Borða. Sætur. Sætur. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Brút. Brút. Vinnur. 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 Selja. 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 Fótbolta. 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 Hundur. Hundur. Hundur.
Hundur. Hreint. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Skæri. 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 Klæðast. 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 Leyndarmál. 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 Gelta. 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 Vinnur. Vinnur. Selja. Selja. Fótbolta. Fótbolta. Hundur. Hundur. Hreint. Hreint. Fara framhjá. Fara framhjá. Skæri. Skæri. Klæðast. Klæðast. Leyndarmál. Leyndarmál. Gelta. Gelta. Áður. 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 Líkami. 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 Hjálp. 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 Garður. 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 Látt. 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 Ungfrú. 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 Olboa. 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 Standa. Standa.
Standa. Standa. Plak. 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 Reðhjól. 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 Áður. Áður. Líkami. Líkami. Hjálp. Hjálp. Garður. Garður. Látt. Látt. Ungfrú. Ungfrú. Olboa. Olboa. Standa. Standa. Plak. Plak. Reiðhjól. Reiðhjól. Halda. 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 Teikna. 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 Fá. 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 Próf. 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 Óhreint. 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 Draga. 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 Um. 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 Ungur. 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 Afsökun. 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 Benda. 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 Halda. Halda. Teikna. Teikna. Fá.
fá próf próf óhreint óhreint draga draga ömmu ungur ungur afsökun afsökun benda benda móðir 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 gult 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 bæði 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 kartöflu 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 nota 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 mark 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 svartur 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 reyna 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 lítill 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 fyrirgefðu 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 móðir móðir gult gult bæði bæði kartöflu kartöflu njóta njóta mark mark svartur svartur reyna reyna lítill lítill fyrirgefðu fyrirgefðu
Stór. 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 Stjóri. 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 Sjóða. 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 Ljúga. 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 Grætt. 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 Faðir. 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 Fluga. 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 Höggva. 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 Skilja. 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 Sprengju. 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 Stór. Stór. Stjóri. Stjóri. Sjóða. Sjóða. Ljúga. Ljúga. Grætt. Grætt. Faðir. Faðir. Fluga. Fluga. Höggva. Höggva. Skilja. Skilja. Sprengju. Sprengju. Minnisbók. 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 Munni. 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 Skór. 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 Pól. Pól. Pól.
Pól. Örn. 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 Önd. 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 Einsog. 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 Athuga. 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 Flugtreka. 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 Minnesbók. Minnesbók. Munni. Munni. Skór. Skór. Pól. Pól. Örn. Örn. Feit. Feit. Önd. Önd. Einsog. Einsog. Athuga. Athuga. Flugtreka. Flugtreka.